Tēnā koutou katoa nau mai hara mai ki te rā tua whetū o te wiki o te reo Māori. That means it's day 7. Ko te rā mutunga o tēnei wiki. It's the end of the week. Ko tahi kupu āwhina neke mō tēnei rā. Just one piece of advice. Ko e kāti hei whakanuitia i tō tātou reo Māori. Don't stop raising the profile of the reo Māori. Keep learning. Keep studying, keep sharing things, keep those hashtags up. You know, the last thing we want to happen is for Māori Language Week to become a tokenistic thing, something that we do for 1 week and then that's the end of it. That's not the goal. We want to use this week and these last 7 days as a foundation, something that we can build on next week and the week after and the week after and the month after until we get all the way back to September 2018 when we can do it all again. So that's my advice. Just keep at it. Keep studying, keep learning, keep making mistakes. That's one of the real big things. Keep putting yourself out there. It's only when you get in that zone of discomfort that's really the place where learning happens and all the special things happen. So, don't let the naysayers get to you. Don't let the haters and the trolls online. There's plenty of trolls out there. Don't let any of those guys get to you. So keep up all the good work, and I can't wait to do it all again next year. Might finish off with a waiata for the week. Ko te ingoa o te waiata nei ko Aku Mahi. Aku Mahi is the name of the song. One of my favourites. One of the favourites of the kids. They love it. It's a happy song. It's got a bit of an upbeat. So here it is. Karanga, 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 karanga ra. Karanga o te aroa e ngā iwi o te motu e. Haere mai rā, haere mai rā, haere mai rā, ki Aku Mahi e. Tuku e rā ngā kupenga, kia haere ani waho e. Toia mai, kumea mai, a taua mahi e. Ka huri au, ka te tiro, ka huri au, ka karongo, ka huri au, ka huri ki te awhi mai. I aku aha, i aku mahi, o aku tipuna e. Te haka tēnā, te poi tēnā, te mahi a ringa ringa e. Te hiki taku mere, i taku tai aha, i taku ihi e. Oh, it's a high note. Pupurita, takahia, takahia, kia whakarongo ai ngā iwi. Pupurita, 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 a taua mahi e. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa.